Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake y'umutinyo gatano EU ebwata chikosi buna Agricultural and Environment Studies aziba kwiga Agricultural and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering aziba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo mkwiga bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering ase ensema ya Computing and Informatics mkwige bali ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering mkwige bali Electrical Installation na wigo Electrical Engineering asinsema ya Cosmetology ngwege bale Hairdressing wigo mbabwate Fashion Design ngwege bale Food Production yani Cookery na wigo Food and Beverage Production wigo mbabwate course ya Driving kuchi asibali bonse baraganye kwigera kugenda Kigali. Samaria tane ngoro kwa James Barare Nyakundi, the principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. A college ito igere ya serikali bagosomya abana courses cy'ububundi asama ngane school fees serikali njayira netinse nekero umwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo umwana agoja neri abwate enke umwana nainde ngwancherwale asabe kibase cya serikali yakirido kuruka government scholarship cy'abana bago apply ekikero umwana ure school ago apply onyora nekibase kine kikomokonya ase akomenya esandagera akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bare constituency bursaries uno mubungo Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruwete sana gokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira arekero umwana nkonyora ari kibesa ekyo gosoma nande natotebetinga mwana ndo wense goche school apply loan nkonyora karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero bubundi kuchako tokonya asama tukagocha biyamon asamange nabo okubatalira ase skuru yiga kose obakirisi migwetrasi kinamba cyabo 0743480999 kose 0782490068 ninjolero eyubwenyo lero bumanyi ubumurago konye asubagima bumakiaya. Magara wengi mwanchomo ligerelia karibu sana aseke onga chinsanye karucharagire chinsanye chabona magroba elion komanya mangana maya asenchira yobwikirano muna tobere toko yanyora notole ase chinsamo chimitandao na Getembe TV, YouTube na wego Facebook yenda gutubwate yemase yemo elio toko manye asenchira yobwikirano tokubwaterana nere Wilson Makori kurugalia sensemo yebi manyerelio na nchani gonkoro kwa Ruth Kemunto kolende anegati elito kwaliganiri aseke onga chinsanye tukubwa lero. Kaunti ya Kisii inseyo mugavana Paul Simbarati kubwatoka chibasari kuche bunge ya South Mugirango ejisane chilingi milioni 315 asaboro kiwa Inchebweka kelengima County 47 la nyare kuru basari ege yobugama amafuta ya petrolini gachakirego kya asomo cy'ubusongo asabonjoreri babolire serikali kuligereria nganeyo asenchira yoboikirano pon edison yasi amafuta borete n'injinaro siringa nereriye ase ko boli ya serikali nene yengoro akitokonye egere togenderere biashara muna konyo tokogendera. You're a good and fair man who always put family above everything, above influence, above money, above politics. I know without any doubt that Mom, Keraho, Nganga, and I were your number one priority. Naboigabarai wikirana asomo igaboko mwenye mbunge wol Kalau imeye kaunti ya Nyandarua igati yabo muraibu nsi ya Kenya.
Mwanjumu ligereria karibu sana Elio tonyareka batokwemanya asenchera yoboikirano togochaka limorioka kurwe bunge ya South Mugirango litukolia lero ime yanya Marambe Green Stadium eyo gotoka ime ye bunge yoyo ya South Mugirango nigo mugavana bwe county ya Kisii umosikia Paul Simbarati abagakora umurobelio wokwena na chibasari hase aborokiwa nigo abagakubwatoka chimilioni 315 asekera ewodi irachikonyora chimilioni 52 abo asekera umorokiwa harachikonyora chiribu 5 ili kwegenderia amona masomaye muriketo Dipon Asanya na ikirana asomo igoyu nabona nigo atwariganiri oroboti uru asowekira Sensemo yogosegeta chisemi ananeme county ya Kisii nigo umugabana we county ya Kisii umuske Paul Simbarati ara umurobelio bene anane asokwana na gosikubwa toka jibasari imeye bunge ya South Mugirango mujiga okolekana asegeti Kenya Marambe Green Stadium again this school te kunyarekana ngabana batigarenka eserikali tobwatibeza ninche bweka Kenya ngima chi county 47 la nyare kuru ebasari ege yobugavana abandi na wara nyare kenen kuru bale lakini atanganira okora gendo keke doruwa imeye wodi yega ya Bugetenga egotoka ibunge ya South Mugirango murobili yoiga ni gobwatoka jishiringi chimilioni 315 asekera eward ela chikonyora chimilioni 52 naboigo kera omworoki wa konyora chiribu 5 buna enchereyemo yogosira chisemi Mugirango nere ntangani asegusiengema nataka ndonchi okoenda na chicheki chechibesa 315 million 315 million kire ward chimilioni 5 ibere twakora chimilioni 3 tugasuka kuri 3 tugaika 5 bono tuikire 5 ibere kiro mwana o applied ebasara as long as nyina ise gosoyo motenenete aro mwakibwe kura Kisii County akonyora 5,000 aboroki wachiribu chimi 52 ne chimi 53 nigo batache konyora jibasari kubatekana nigo bateligetie koba abakichikura anene imeye county ya Kisii abantu batari konyora montegerana tualikile list monto twaruseti ese register Kisii batari wake kura ba applied chiri wisano ibere 800 7,800 abantu bande baba bakira chikura migoriga abantu mabiga abande Kiminini Western abande Mathare Nairobi abande Kirigoris ndake nterega Kirigoris kibesa nchiroro chebasa Gukwana chinga kicho mugabana Paul Simbarati ni gaboli abantu kwelikia ananaso murobeliosha munenchira yemo yokororobya ananaso konyoro bugwenya kibale ase chinyagitali constituency to gwete yoka asama nganasha yani olekibesa chinyinga ya bwire mpake nyagitali yeto yandu ne constituency ko kitutu cha North kiru monta ya bwata shaka kwa ni nyagitali shaye kumwakanira kegogi nenke mono kubwanduru esengenjo ya sha nkubuli abantu bamintu watasha tuanze kupambana nche ne serikali enene ngatoye tulibise likibesa chiki cha sabantu baito Kuripoteria getasenikia obwanchitekia gatembe kurwega segeti Kenya Marambe Green Stadium ike kutoka imeye wodi ya Bugetenga ebunge ya South Mugirango imeye county ya Kisii eria negonkoro kwa Dipon Asanya
Nabo igo mwanchumo ligerelia oroboturundi kurwa senseme yunigo mugavano yuyu musike arati abaga kwenekia goche kwenekia magenderero asichinsemo oimeye county ya Kisii kolengana nechira abetega kulira abananchi imeye county yo nigo abereka gotebabuna nigo arachikubaikiraniria amagenderero anene chira chiri abetega kubalira ekero alenge kulia oburai ukwano mubasolero kurwa segeti Kenya Marambe ime yebunge yo ya South Mugirango nigo umugavana boigo abereka gukwanda iguru ya siasa che county ya Kisii. Murikito Daniel Ontiri na ikirana asayu na gutwariganiria orobotyuru. Asenkwana ye litukulia lero ime ya South Mugirango chinga kichuko bwatoka chibasari hasaboro kigwa arati nigaenekirie umukyo ye kemagendero nesegiyo gukora umachando bukubura wechigasi asensemo y'abamenyi bakisi Keke magaga yokobwata likondo arati nigaru gosemelia asabatakano abunense yo murobelio bokorosi megati insie county ya Kisii abange babo mbache kwegwa libaga litangani elio kwenyorere ngelia emegati twatebira abantu baje korosi awese bekari nabangi nababuraka kurubugirangoga na kire constituency twarosire bekari eyemo nabwabangi nabuna butokwa egasiyo igo ndengere tu mutinyo yo mebero konyora ya isire koera kare isire koera torore mbara bako gendoro chinga kechicho arati nigareria omochoko moyia bokore mirimo haso butumiki webiregita ebyo byaguru mutinyo eta oteba inse yemetinye nere bosyo parate yo era sinyegweteka hase county ya Kisii South Mugirango ego cha kubwata na machoge church echinechi wodi kianda ewikeyemo twakora nirechi para chons ebrakte bigo chororo bikole kilomita 20 krese ward efesi ya kabere tumanyo kwa naende chi kilomita 30 wekajano letara igonya sai kawa ndio ikomutinyo nani para teyo etaliweteka gusiya ito taria yoka korengana na arati ya county ya Kisii nechikoba hasomorobulio bukwagachirwa getange kireri hasa matukari busyo ubuye muno ateba burachikokerwa nabamenyi babogirango ya mate watekana no morobulio bukuywa kwegware kando nyekumbe ntiwana ine ige erele line eri mokumya gakwanzira yetege na mata lazima tubulye egetange gike Kisii gaiga na lino ene gware korubugirango gaiga era iki Nairobi igo abantu bamento mokumya asensemo ya siasa umuskarati negagendera kumochia ensemo ya barai kurwa Kisii abo bakumorage kiara igoro yoboteneri we county ga obolia haigwe chingaki oikirania magendero chibesechi ne chibese cheino konyora chonsi ipe chigoso emebuko y'abantu neme kole ende kuboninga bono twaimokire bona ayemoshe bono maite chibeshe chishimba ko akoroshi gawe echibwene tekanga nintu nabagaka twikire myaka 80 turagire tukwere aye kwabiro murai waba ibuli baitu watorai naendo tae tuturai mpaka bona endo lichibese cheito miaka 80 yago isanire gendanka tumoka tokoro kinyege sakulazima tokore koba moyo etaro yelituko lya lero aiga bugirango nigo yerania ogosemelio konene asabamenyi be county ya Kisii kemagendero nogosemelia buna chire chio nchichigo ikiraniwa elio koleto buya insi uburai bwa mosike simbarati nkuribo terega taseni kyagetembe kurega Nyamarambe ime South Mugirango county ya Kisii Eltrane ngoro kwa Daniel Ontiri
Biamano sana aso ubogatagati bo mucho busungu amafuta ya petroli nigo achakire gukea ase petrol station chinyinge nonye ne chinde nigo cyabere chikoererwa weika gosiekwa nigo abatumiki abange banyare ko babakonyora omuchando monene bwo konyora amafuta yo elio banyare ko babagokorera obunchoreri bwabo nonye nabo nigo babere bakuburi serikali enyare ko bagekorigeria ngane yo aso bwangu mono eliko ene kibuna ngugaya nwere elio bagendere no Ncholi wao. Umuriki ito Wycliffe Tyson Manyara utwaliganirie orobotshurwa. Ase petrol station chinyinge asomo chobosongo ayeganaro arororo. Echinde chibwate petrol echinde tichibwati. Ase chiria chibwate nigo bagota babuna ase gekagitari getambe ngoera are. Chipigipigi nabo ego chigari abande ne bibuyu nigo bagoso ase petrol station kolende bayira ni wabuna amafuta aerire. Okwana amona getembe Vincent Matonda ni gata babuna otemire ko yarigia kurwa chinsemo au kolende taranya nyora amafuta najire ko nyaiga ngora ara etire magusa magutande au kurigesonso kunyakoe ona ikia na bagiria gari asinge jogati ko tarete kwa mafuta igobono rende timanyeti tubato kuonera serikali ya kwara ko kwa mafuta tukora chiwe taifa satoko yao ingone tekera mafuta toka ndio kwa mafuta ito na tukotare mnabona ngati ko na business mission kucha chivirate boti ngara ko yanda singa mafuta tai bara mna mafuta tai jona matatu to ko nyama matatu bona gari chichire ya meme kwata mafuta bone chichire to na gari ya kuira sojo kwa biashara bia Vincent Matonda waigona kwanera igoro yo komenta kweri igori uko gokageire gocha koba bona ni abere ngomwa se Kenya komenta igori mafuta kwanza kura serikali ya chaka ni miaka ile nusu yote kwa 3 mafuta gatu akaurisingi 130 bona 35 hapo agaja kanda 180 bona ikirangwa ni kefo baada wananchi ngete mbaya ndio kumia sana ege ndekero rongelinga kuba kabisa subsidy uru akabekira ororo ebitu akagerete ngaba biruse subsidy mbibinde beraisi bona subsidy karuo ubusimbwa na okegori mafuta ngirita na okegori igo acha pado te yo commentary gori yakore bida ebita bito bito kutumia kama kawaida kile tuko bia ndio commentary gori Freddy Maina nera ni gata babuna oboye bingo chikobucha bore onye chipigipigi chigo chikope kwa nyumba korumambia na sumbo kire sana jinsi nyingi koligia amafuta ambolete bakanagira konyora jinsi munejiga ono ebintu sinjire iteria nga no chikotema kotaye customer nga amafuta abolete amente no kende igoro kwanyore customer okana otaye amafuta rinchamentera on eliso ni amafuta abolete nenjenaro sinjire nga nereriye ase ko bori ya serikali nene igoro kitokonye egere togenderere biashara muna konyo tokogenderera ono ndoje nga obokomenda ndabone chikotonyora o aso oboyi bori obokorona ne koira na bore esaoli toko gaje chipigipigi nyomba oboyi bibono nando bogo tikogendera koba ari achugo Chofrio Soro nere no murundi abwe chipigipigi ni gata babuna kuramambia otarire ko yarigia kolende mpaka chinsa na mumera konyora taraya nyora kwa mafuta kurumambi na kabogo tesa 12 na atare petroli tinanyora mafuta ajikanda chena chikobanga na mafuta aika na ikirera hii ana mafuta era ona wajaba mitoka kimorote tokokora kiagera ngaginto gwata bana tokoraje togwate byombe togwaka na ngitokokora etoba gijibi nyomba ejage komererire Kuripoti Gatembe nje Wycliffe Tyson Manyara. Pia mano sana bosio wetaro yomraibwense ya Kenya Daktari William Ruto gocha selira bali agusi eike gocha ime yerogongoro agusi nigo egatia bagaka kurwa sebunge ya North Mugirango beso kirina kubulia chingaki umrayo monene bwense harachi gocha kemirobeli ya magenderero babeke umorembe naboigo amaskani gochia asomraibwense ogwana mugasolero nigo abagaka baiga batebiruna asichinga chiga goika umuskide Daktari William Ruto anyareko bagakwe wa maskani asikaribuna nere ogendrete koba umurai wense Fatgad Gisemba noroboti ruo asowime
igati yabagaka abo korwase bunge ya North Mugirango ime ye county ya Nyamira nigo besokire na kuburia omugusi una chingaki omurai bwense Dr. William Ruto arachiko yetarera e county ya Nyamira kuchakira eikego cha eryo guchakya amagenderero buna baorokie omorembe nkiri twari gusaba buno omorembe n'umuya tigerache atotebia mang'ana ari atotebeti na intu nabona intwe nere tubwate omurayi oito nande nere tubwate ogosemeria ase one nere oratokoria abarai baitu ntubabwate bono ogo tuigwete ng'a batokorere amayari batotebetie kuwa mono batotebetie university yaitu nere gaiga kia bonyoru bia mana singi jogo chororo naende gitangengeri kiari gwita ntoganetie oburabu obu na binde batete bagotokorera omo o president yaitu nagocha ke yani gusi twamwariganiri naende ntuna abantu baye ntoni makuntoko maminjanere nere tubwato mugambi bagukwana kurase kenyoro kya Nyairang'a ime ye wodi ya Ekerenyo ebunge eyo ya North Mugirango nigo abagaka baiga boigo batebire buna ase chingakiechi ensi ya Kenya nigebwate omurayo monene bwense oyomo nainde weika aewe amaskani eryo aikiranie oborai bwaye ase nchira enyororo igo tubwate president yemo na Kenya gerense yemo Nchebono manyago kemini yani nkeira iga Kenya mama ne president intata ekero turago kitata Kenya jitu nero yekogoka igobono mama riago to endagira inche na tata lakini tata agabete tari kuri ndagiriria mama tachandegeti ese ngenjo mumururia akonkondorera maiso igone into abagusi into basa tigachichi nende tigagotebi n'abanyamira muiriri ate omutaka to omutaka neroro Ruto no igwete buna kwaro kumakori akwa ingori kichikura sa makori oyore kirani nero to gwanja mono nari aracha gotobagera onye ndo kumwanja ndutuweka ntoite enderi twatebanga egechareka mugeitenda kubatikana naya nigo boigo barorekanire kogokera oburai bwaye omubunge o North Mugirango Moskecho Ashinyamoko ase amagenderero aria abeire gakubarwanirira ase boigo bakwanira ogosemeria kwabo igoro yetaro eyeiga yomurai bwense abantu baitase babwata Nyamira engima evichana babwate chikadi chinyinga so bunge togokora mang'ana mwaka 2027 gatwanda uchaguzi tochora barai baraje gotokonya cho Ashinyamoko tigakore gasi engiya atoretera omwesimiwa ekiabonyoru yaitere amagendera amatang'ani ichire yaitu neraria eyire ikonge abantu bakonerie ebintu barabara iguru chiajaria gichiko na kobemo chania koreke bantu mbere barakonyeke seita abantu ko barakumurati ichire yabeira amatuka amange chibese chiarurwe ntuonde chire iteracha lakini bono gantu igwete nango jakere acha tokorera amagerera ria totebetie nende reri eri ari gweta kwa gutwara ngeke station ya amachani onsu bikorugusi engima ebintu bikorukire kire kona no bya rwo bya bikeri kwa lakini utugwete na mabadiliko na arata gete koba lakini kagoja goja tariki 13 ntunto moganyete elinda acha twene kena gende kinkeyo Hingo reporter Gatembe koroiga Nyairang'a ime ye bunge ya North Mugirango county ya Nyamira Nchefa Tikad Gisemba Biamono sana mwanchumo ligerelia hato kuiranirira orobote rokobora kwa mafuta imeye kaunti ya Kisii nigo omurikitu Gilbert Kobi abakagusanga no mwanchirio yo mokurwa ase chiro ya mugunga umanyikanite buna Peter Aragira uyobere kagote babuna nigo okogosererio konene kuraroro kweligo lirie mafuta guchikomentekana anene asensemeyo ya mugunga gukwana litikulia lero nigo omwanchirio aberega kubulia eserikali enyariko bagikoligerelia engani yo subuime ilikuwa buna umwananchi o kawaida tari guchikonyara koba agakumigwa kubwatekana no gukina kwa maguli y'ebintu Taragira Mugunga enari gukwanira igoro ya amafuta twarorire ansire wikireko wango yo komenta tukagerete nga tarehe 14 amafuta na mente amafuta ya abantu bandi batekire advantage
yoko bisa amafuta erinde bato bakosi what we term as artificial shortage komenta amafuta iyo na abandi buno twigure kurwa serikali nga mbarororo bairwe kibali ba import ya mafuta ari substandard batagete komenta bamente shilingi kiri 14 baya gache erinde batwale artificial shortage erinde baonyesa amaguru. Mugonga, we are not in isolation. Again, take Karogia Chakre from Nairobi, Tevakanga Nairobi petrol station, Siakire, Chin, Maftaio, Montaco, and a petrol station on Maftaio. Again, take a short leave with the roll out. Get a Pakamugonga, no official environment, Maftaya Mugonga. I think to expect a thing because I want to take a conora or name Kubuango. Bachivaike banyolenga ngombatagete ko artificial shortage erinde bamenta magunia mchege ntonale nkoboli nkeringa ki serikali tigaswana neime stabilize amaguru na ande serikali yenye yanje tukokonyo mwananchi tigangera arusi the 7 shillings ya ruete petroleum levy kurwororo ekra ya arusi 7 shillings ichi alengo ororo na ande kabere ne bangeli abege tu 16% amagoli bado naga neri goika ntuanza gutumika kizingizio nga mafuta nasiekire koru Middle East ngasogo siekwa kwa amuzi au sina amuzi ya kweta igo ntukageretenga mafuta tari guchigoche Mwanchumo rigiriria roboti rwa Gilbert Kobina rugutoira asumutimo komoke kurinda se kagetari gitambe ngoira natore elio ngendere gukomanya mange ase kionga chinsenye to basa guskare ngendere gutwara oborigeri burubya Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengo gete kyobo balimo kibirengeralyo eliokolenta amoncheryo ya magenderero asama tukabusyo na kyoge kogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanerera omugusi inyora omuske Oruoba niga alenge omuseneta omochorwa weki amagie serikali ya UDA kurende agesokya kubwatisia omurwandereria wekerugo kyoborai bwense kurwa orogonko rwagusi omuske Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo goika kaurwe kerugo kiaye kyobo seneta asogotenena nomugusi omwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba byobochenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo abuliri omugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobochori bwomwakugocha elio aire obubalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetagete omusubati omuremu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omuremu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku uyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi.
Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake y'umutinyo gatano EU ebwata chikosi buna Agricultural and Environment Studies aziba kwiga Agricultural and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering aziba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo nkwiga bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering ase ensema ya Computing and Informatics nkwiga bale ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering nkwiga bale Electrical Installation na wigo Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology nkwiga bale Hairdressing wigo mbabwate Fashion Design nkwiga bale Food Production yani Cookery na wigo Food and Beverage Production wigo mbabwate course ya Driving kucha sibali bonse baraganye kwegera kugenda Kigali. Samari atane ngoro kwa James Barare Nyakundi, principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. College ito igere ya serikali bagosomya abana courses cy'obubundi asama ngane school fees serikali njayira netinse na kero mwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo mwana goja neri abwate enke umwana nainde ngwancherware asabe kibasa cya serikali akirito kuruka government scholarship eki abana bago apply ekikero umwana ule school ago apply onyora nekibese kine kikomokonya ase akomenya esandagira akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bare constituency bursaries uno mubungo Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruwete sana gokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira alekero umwana nkonyora ari kibesa ekyogosoma nande natotebetinga mwana onde wense goche school apply loan nkonyorale karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero bubundi bachaga tokonya asama tukagocha biyamon asamange nabo okubatalira ase skuru yiga ose obakirisi ni gutras kinamba cyabo 0743480999 kose 0782490068 ninjolero eyugwenyo liro bumanyi uburago konye asubagima obumakiaya. Mwanchumu ligerelia karibu nande eliongendere gukumanya asenchira iyo buikirano litukulia lero nigo abarai ao bakora unere umuraibwense ya Kenya Daktari William Ruto papa bagwikirana ase county ya Nyandarua elikumulera umubunge bwe bunge ya Olkalau Honorable David oyobeteka gusiria obuguma bwaye ase alenge kwegwa esiko yomwelio litukulia lero okwana korwa asomoyego yo nigo abariyamo baba bakumotogya omusike David koba umurayo lenge umunyankongo naboigo umaete mirimo yaye naboigo obireka gwikirania amagendero ao gucyase abananchi bebunge ya Olkalau boigo nigo babire bakubulia siasa tichinyara ko bachiko enekiwa asichinsemo chebiriro eliko enekibuna esikongoro egwere gochia asenya gusira orobotiro asenchira yoboikirano Nasomoyega bokomwenia omobunge Olkarau imeye county ya Nyandarua nyagusira David Kiarau Muyega obakogwikiranwa amonabarai au egati yabo muraibwense ya Kenya Daktari William Ruto omukonyo ye umuske Professor Abraham Kithu monogeli bwebunge nene umuske Moses Masika wetangula egati yabarai banda bange obikirana kolemia abairi amonabasani bayenya gusira ase county ya Nyandarua Ukwane kirekyo nigo abairi amonabasani anene ya mateyaye yabage komotogia koba umurayo lengumya na bwigo mwibuli oyobegete familia ye kuba entangani anene ekiralenge gukora emirimo yaye. A lot of people have passed their condolences, but truthfully I'm numb to it all. You're a good and fair man who always put family above everything,
above influence, above money, above politics. I know without any doubt that Mom, Keraho, Nganga, and I were your number one priority always. Dear Dad, thank you. Thank you for your love, your patience, your trust, your hugs, your laughs, your support, your strength, and your wisdom. The life you lived brought what I now understand. Ase chinga kiti chuwaigoni gumurai wensi ya Kenya Daktari William Ruto aira chinga kecho na kumulira omosike David Kerao asabiriga kumutogia kuba umurayumuya yo olenge gukorera abantu ba Olkalau emerememia ekiralenge umubunge na boigo obiriga kubulia abantu bonsi banyale kuba bakwega chimbaratero chaye Nyagusira. David Kerao was a focused, forthright, committed, hard-working leader. Huyu Kerao alinialika hapa Olkalau mara nyingi, na kila wakati alinialika hapa ilikuwa ni mambo ya maendeleo ya watu wa Olkalau na mambo ya maendeleo ya watu wa Nyandarua. Ukwane kirekyo umurai wensi ya Kenya Daktari William Ruto ni goboigo abaga kubulia basaibonsi meyensi ya Kenya utagoswa na muntu onde bwensi asekelibuna muntu tayo urabega kubanachira ekina buna basae kulinde no boka banyene barachikwene kibuna ngomochora barumurai yuli baganitie asobochoryo bonene bolibosyo. I want to encourage the young people of our nation, the young leaders in Kenya, do not be intimidated. Musitishwe na mtu yeyote ati atawafanya. Hakuna mtu anaamua hatma ya mtu mwingine. Asensemo yayo mukonyi bumurai bense Professor Abraham Kithure Kindiki nigabaga kumulira Nyagusira na kumutogi koba umurai yolenge umunyankonko na kubolia liberera lya siasa kwa irananse anasemeiga ya matanga eliko ene kibuna masikani ngweno nwali buchase Nyagusira. As a community, as a nation, we learn how to respect families, communities, and I want to request that we put down political temperatures to allow mourning because we have a lot of opportunities to do politics. Omonogeri bwe bunge nene musiki Moses Masika wetangulani gonere abaga kumulira Nyagusira asabaga kumutogia na kurwa rambirambi chaigo chase family yo aso kumusiria omunyankonko. Kule bunge tunaleta ushuhuda ya heshima aliyofanya kazi ya wananchi wa constituency yake. Muna Getembe TV na Getembe FM twarure ngora yaito guchasa abantu be county ya Nyandarua asenge nchiyo kumusirio murai buno yo. Ruth Kemunto, Getembe TV. Nabigo kurwase kiunga chigosori ase chitimu chonsi chiria chiatakere wika aiga sense ya Kenya elio uochia kuminana enkoyo ya FIFA Women Series umwaka o 2026 chonsi nigo chikiranire wika late kulia lero etimu ya basubati ibense ya Australia nigo yaika aiga sense ya Kenya late kulia lero ero kere eyo mwelio echinde cha yetanganete ngamo ne timu ya Malawi amo ne timu ya India chigosori echu nigo chira chigo chaka umutinyu chitariki 11 na chichikwera chitariki 15 omutinyo yuyo okane muri kito obweke unga chigosori Wycliffe Tyson Manyara utwaliganirie arwatiro. Kenya iyo yaetweli bagali nene liogochi kwarigania ekimeneno kia FIFA 2026 Women Series ekiokera chaka chitariki 11 mutinyoyo na kwera chitariki 15 wikira rero chitimu chonsi no chire Kenya. Etimu ya Australia nero ya ikarero iyo mwelio
ekerenga kiaye kenene no gocha komenta chinse buna Kenya chinyare komanyekana kurusania obwoba na boigo kogenderera kweroberia ase gekombe giense kia FIFA World Cup 2026 ekiokera achie kokoreka asense ya Canada, Mexico amuna USA. Chitimu echo cheikire Kenya ne timu ya Australia asense ngima eyo ere namba 15. Timu ya Kenya ebekire koba namba emia AMO na M34. Timu ya India boigonigo ere namba M50 na 52. Malawi nero nigo ere namba emia AMO na M53. Ase chingo yocho chirachie koba ase geti kia Nyayo Stadium timu ya Australia nigera chikogosoria amo na Malawi. Kenya echikogosoria amo na India. Wycliffe Tyson Manyara ekionga chikosori. Mwanchomo ligerelia roboti urwa Wycliffe Tyson Manyara kurwa se kiunga chigosoli no toko yakero musubali ekiunga chinsenye asenchara yobwekirano to wakere embia mono ya bene asengincho ko echara ko yeligerelia na bego ko yegena Getembe TV genda ko tubate se mitanda ya ito ya Facebook na bego YouTube na Getembe TV elio ogendere ko manyamange na bego ko kelia emerobelio au kuganilia otwa roboti ko borobia na bego twale oboligereli borobia ntogendere ko manyimna gwateka litkolia ankyo keroto bwateranire ne timu ngima kwenekia kwa yanyorire Wilson Makori kurugalia sensemo yebimanyelio nero enekia kwa yanyorire na boigoyo koleta eliogine chibicha kwenekia bya gwikira senchera yo wikirano DJ Atson na inchana ko yaletera nigonkoro kwa Ruth Kemunto. Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengogete kyubo balimo kibirengeralio eliokolenta amonchelio ya magenderero asama tukabusio na kyoge kogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanerera omugusi inyora omusike Oruoba nigalinge omuseneta omuchorwa wiki amagia serikali ya UDA kurende agesokya kubwatisia omurwandereria wekerugo kyobora ibwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo igoika kaurwe kerugo kiaye kyobo seneta asogotenena no mugusi omwabo no nyabono atabwatie mirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba byobochenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo abolirio mugusi komochora buna omu women representative we county ya Kisii asobochori wo mwakugocha elio aire obobalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetage tumusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obobalimo bo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku uyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi. Kila nafsi na itaonja